An chipuihai thlahai mithmua sukbohmang ding an nih. A farnu sarukna hliem a na, a ritlona maw chu phur a tih. Chun miin nuhmei a hul naw laia a zalpuia a sarukna a hliem chun a thi suokna chu hliem a ta, ama khawm a thi suokna hliem a na, chuongchun an chipuihai laia inthoka sukbohmang ve ve ding an nih. Chuongchun i nu zuorpuinu amanih, pa farnu amanih sarukna chu i hliem ding a ni nawh. A laibung inhnaipui saruka siem a na, an ritlona maw chu phur an tih. Miin a pa mi nuhmei a zalpui chun a pa mi sarukna hliem a na, suol maw chu phur an ta, nau boin thi an tih. Miin a unaupa nuhmei a nei chun thil tirdakum a nih. A unaupa sarukna hliem a na, nau boin um an tih. Chuongchun ka thupek po pohai, ka rorel po pohai pawm in ta, in zawm ding a nih. Chuongchun um dinga ka ṭhuoina cheu ram chun luk suok naw ni cheu. In hmaa ka hnawt suok ta hnamhai dan dam in hraw ding a ni nawh. Hieng thilhai po po hi an thaw hlak, chuleiin ka tirdak a nih. Amiruokchu nangni kuoma chun an ram, nenetui le khuoizu luongna ram chu luong in ta, in hluo dingin ka pek cheu a nih. Kei hi Lalpa in Pathien, hnam danghai inthoka suktumtu cheu hi ka nih. Chuleiin sa thieng le thieng naw, vate thieng le thieng naw in thlier hran ding a nih. Sa amanih, vate amanih, hnuoia bawkin vak chi hrim hrim amanih in ta dinga thieng lova ka thlier hranhai chun in hringnahai in suktirdakum ding a ni nawh. Ka ta dinga mi thienghlim in ni ding a nih. Kei Lalpa chu kan thieng si a, ka ta in nina dingin hnam danghaia inthokin ka suktum cheu a nih, ka lo ti ta a nih. Nuhmei khawm, pasal khawm, khawhri ai san thiem zawl amanih, dawithiem amanih chu sukhlum ngei ding a nih. Lungin an deng ding a nih. An thisen maw chu an chunga a um ding a nih, ti nawk bawk rawh, tiin. Leviticus bung 21. Thiempuhai inthiengna. Chun Lalpan Mosie kuomah, Aron naupasalhai thiempuhai chu bela an kuoma an chipuihai laia mithi leiin tukhawm an insukpawr che ding a ni nawh. An suongbul, an nuhai, an pahai, an naupasalhai, an naunuhmeihai, an unauhai, an farnuhai, an la umpui nunghak, pasal la nei lohai ta ding ruok chun insukpawr che thei an tih. An chipuihai laia a lusahai an ni leiin an insukpawr chein an insukthieng naw ding a ni nawh. An lu an vaw kawl ding a ni naw a, khakhmul sirtuok an tan ding a ni bawk naw a, an taksa chu an at pawp ding a ni bawk nawh. An Pathien ta dingin mi thienghlim an ni ding a na, an Pathien hming an suksiet ding a ni nawh. Lalpa ta dinga mei hmanga thilinhlanhai dam an Pathien ta dinga fak ding thilinhlanhai an inhlan ding a nih. Chuleiin an inthieng ding a nih. Nuhmei nawchizawr amanih, hmingse ta amanih, a pasal mak hnung amanih an nei ding a ni nawh. An Pathien ta dinga mi thienghlim an ni si a, chuleiin i sukthieng ding a nih. I Pathien ta dinga fak mi thilinhlan chu an inhlan hlak si a, i ta dingin mi thienghlim an ni ding a nih. Kei Lalpa a sukthiengtu cheu hi kan thieng si a. Thiempu tukhawm a naunuhmei nawchizawra an sukpawr che chun a pa sukpawr che a na, ama chu raw ding a nih. A unauhai laia thiempuin lal tak a lu hriek nal mi a nal ta, silfen bel dinga suktuma um ta chun a sam chu a thlarin a put ding a ni naw a, puonhai a kei thler ding a ni nawh. Mithi ruong umnaa chun a lut ding a ni naw a, a nu amanih, a pa amanih leiin an sukpawr che ding a ni nawh. Hmun inthienga inthok chun a suok ding a ni bawk naw a, a Pathien hmun inthieng chu a sukpawr che ding a ni nawh. Pathien hriek nal mi a suktumin a um ta si a, kei hi Lalpa chu ka nih. Nuhmei ding chun nunghak inthieng a nei ding a nih. Meithai amanih, mak hnung amanih, nuhmei hmingse ta amanih, nawchizawr amanih chu a nei ding a ni naw a, ama chipui nunghak inthieng nuhmeia a nei ding a nih. Chun a chipuihai laia thlahai chu a sukpawr che ding a ni nawh. Kei hi Lalpa a sukthiengtu chu ka ni si a, ti rawh, a ta. Chun Lalpan Mosie a biek a, Aron kuomah, An suonhai pei chena i thlahai laia chingkung nawna nei taphawt chu a Pathien fak ding thilinhlan inhlan dingin hung hnai naw raw se. Tukhawm Thingkung nawna nei taphawt chun an hung hnai ding a ni der nawh. Mitdel dam, kebai dam, hnar inbek dam, kut ke sei taluo dam, ke tlik dam, kut tlik dam, zangkun dam, mi tawng insam dam, mi thingkung naw dam, mi bur dam, mi phuhlip dam, tilmu koi dam chun, thiemphu Aron thlahai thingkung nawna nei hrim hrim chu Lalpa ta dinga mei hmanga thilinhlan inhlan dingin an hung hnai ding a ni nawh. Thingkung nawna nei an na, an Pathien ta dinga fak mi thilinhlan inhlan dingin an hung hnai ding a ni nawh. An Pathien bei mi thilinhlan an thieng le an thieng takhai khawm chu fa thei ve veng an tih. Amiruokchu thingkung nawna nei an ni leiin puonzar sung amanih, maicham kawl hnai amanih ruok chu hung thei naw ni hai. Ka hmun inthienghai sukpawr che rawi an tih. Kei Lalpa anni sukthiengtu chu ka ni si a, ti rawh, tiin. Chuong ang chun Mosie chun Aron le a naupasalhai le Israel thlahai po po kuoma chun a hril ta a. Leviticus bung 22. Inthawina thilinhlanhai inthiengna. Chun Lalpan Mosie a biek a, Aron le a naupasalhai kuoma hril la, Israel thlahai thil inthieng ka ta dinga an hung inhlanna laia chun insie kieng raw hai se, ka hming sukse rawi an tih. Kei hi Lalpa ka nih. An kuoma in suonhai chena in thlahai lai po poa mi tukhawm thieng naw puma Israel thlahaiin Lalpa ta dinga an inhlan thil inthieng hung hnai taphawt chu keima inthoka tuithlarin a um ding a nih. Kei hi Lalpa chu ka nih. Aron thla tukhawm inpharna amanih, thil put amanih chun an thieng hmakhat chun thil inthienghai laia mi chu a fak ding a ni nawh. Chun tukhawm mithi sukpawr che amanih, chi suok amanih tawk taphawt chu tukhawm ama sukpawr che thei a bawk invak chi hrim hrim amanih, pawr chena kai thei nei taphawt tawktu chu zantieng chen chun thieng naw ning a ta. Chun an sil naw chun thil inthienghai laia mi chu a fak ding a ni nawh. Chun nisa a tlak hnung ruok chun inthieng tang a ta. Chu hnunga chun thil inthienghai laia mi khawm chu fa thei tang a tih. A fak ding hrim a ni leiin insukpawr che dingin sapul amanih, sase amanih a fak ding a ni nawh. Chuleiin ka thupek chu an pawm ding a nih. Chuong naw chun an sukpawr che chun suol maw chu phur an ta, thi phang an tih. Kei hi Lalpa anni sukthiengtu chu ka ni si a. Ram dang miin thil inthieng naw chu an fak ding a ni nawh. Thiempu kuoma khawsa amanih, inhlawfa amanih chun thil inthieng chu an fak ding a ni nawh. Amiruokchu thiempu chun mi tu amanih ama suma an chawk chun ama chun chu fa thei a tih. Chun a ina pienghai chu a fak ding chu fa thei an tih. Thiempu naunuin ram dang mi a nei chun thena thilinhlan, thil inthienghai laia mi chu a fak ding a ni nawh. Amiruokchu thiempu naunu chu nau bovin hmeithaiin amanih, makin amanih a hung um a, a pa in tieng a kir nawk chun, a nu nunghak lai ang bawk khan a pa fak ding chu fa veng a tih. Nisienlakhawm ram dang mi chun an fak ding a ni nawh. Miin hre lova thil inthieng chu a fak chun a hmun ngaa ṭhea hmun khat chu sie sang a ta, thil inthieng chu thiempu a pek ding a nih. An thil inthieng fak chun thiemlona intlunpektu ritlona maw chu inphurtu dingin Israel thlahai chu thil inthieng Lalpa kuoma an inhlanhai chu an sukpawr che ding a ni nawh. Kei hi Lalpa anni sukthiengtu chu ka ni si a, ti rawh, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, Aron a naupasalhai le Israel thlahai po po bel a, an kuomah, Israel sungkuo laia mi amanih, Israel laia um ram dang mi amanih, tukhawm an thilinhlan, pumrawhmang thilinhlan, Lalpa kuoma an inhlan, an thutiemna amanih, mani nuomthua thilinhlan amanih inhlan, an thutiemna amanih, mani nuomthua thilinhlan amanih inhlan taphawt chun tawn tlak in ni theina dingin bawng amanih, beram amanih, kel amanih, a chal demkai lo inhlan ding a nih. Demkai hrim hrim chu inhlan ding a ni nawh, pawm pek tlak cheu a ni awm si naw a. Tukhawma thutiem sukpuitling dingin amanih, mani nuomthua thilinhlanna dinga amanih, inremna thilinhlana inthawina, a ran ruol laia mi amanih, a beram ruol laia mi amanih, Lalpa kuoma inhlan taphawt chun pawm tlâk a ni theina dingin demkai lo an hlan ding a na, demkaina hrim hrim a um ding a ni nawh. A mitdel dam, a ruthlik dam, a silawng dam, inpanna nei dam, an phar dam, a purna nei dam chu Lalpa kuoma inhlan ding a ni naw a. Mei hmanga thil inhlana Lalpa kuoma maichama in inhlan ding a ni nawh. Mani nuom thua thil inhlanna ding chun bawngchal amanih, beramte amanih, kut ke sei taluo amanih, tawi taluo amanih khawm inhlan thei in tih. Thutiemna ding ruok chun pawmpek ni naw nih. A tilmu sukduk amanih, sukper amanih, sukkawi amanih, lak amanih chu Lalpa kuoma in inhlan ding a ni naw a. In rama hin chuong ang chu inthawina dingin in hmang ding a ni bawk nawh. Ram dang mihai kuoma inthawka lain chuong ang laia mi hrim hrim chu in Pathien fak ding thil inhlana inhlan ding a ni nawh. Chuonga chun sietna le demkaina a um lei chun pawmpek thei cheu ni naw nih, ti rawh, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, bawngchal amanih, beram amanih, kel amanih a hung piengin a pui khawm kuoma ni sari a um ding a nih. Ni riet nia inthawk chun hnung tienga chun Lalpa ta dinga mei hmanga thil inhlana pawm thei ning a tih. Bawngpui amanih, berampui amanih, a te le ni khat sung in that ding a ni nawh. Chun lawmthu hrilna inthawina Lalpa kuoma in inthawi pha dawn tlak in ni theina dingin in inthawi ding a nih. Chun chu ni chun fak zo ding a na, a zinga chena i dingin iengkhawm in hla ding a ni nawh. Kei hi Lalpa chu ka nih. Chuleiin ka thupekhai hi in pawmin in zawm ding a nih. Kei hi Lalpa chu ka nih. Chun ka hming inthieng hi in suksiet ding a ni naw a, Israel thlahai lai chun chawimawiin ka um ding a nih. Kei hi nangni chawimawitu in Pathien ni dinga Aigupta rama inthawka ṭhuoi suoktu cheu ka nih. Kei hi Lalpa chu ka nih, tiin. Leviticus bung 23. Kut bithlikhai. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu bel a, an kuoma Lalpan, Lalpa ruoiṭhe hunbi inkhawmpui inthienga in siem ding chu, ka ruoiṭhe hunbi chu hienghai hi a nih. Ni ruk sung sin in thaw ding a na, ni sari ni ruok chun ursun taka laka chawlna inkhawmpui inthieng a nih. Ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. In umna taphawta chun Lalpa ta dinga chawl ni a nih. Lalpa ruoiṭhe hunbi inkhawmpui inthieng a hun tak peia in siem dinghai chu hieng hi an nih. Thla khata ni 14 ni zantieng chun Lalpa fekan ruoiṭhe a nih. Chun chu thla vek ni 15 ni chun Lalpa ta dinga beichawl ṭhang lo ruoiṭhe a na, ni sari sung chu beichawl ṭhang lo in fak ding a nih. A ni khat ni chun inkhawmpui inthieng nei in ta, sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh. Ni sari sung mei hmanga thil inhlan Lalpa kuoma in inhlan ding a nih. A ni sari ni chun inkhawmpui inthieng a na, sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh, ti rawh, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu bel a, an kuoma, ram ka pek cheu chu in va tlung a, chutaka chun bu dam in sik pha chun in ra hmasahai mi bu phal pakhat chu thiempu kuoma in hung chawi ding a nih. Chun pawmpek thei cheu a nina dingin ama chu bu phal chu Lalpa hmaa chun a then a ta. Chun chawlni tuk a zinga chun thiempu chun a then ding a nih. Chun bu phal in then ni chun beramte a chal demkai lo kum khat mi pumrawhmang thil inhlan dingin Lalpa kuoma in inhlan ding a nih. Chun chutaka beiphit thil inhlan chu bei inphitin ditak efa hmuna sawma ṭhea hmun hni hrika hmet Lalpa ta dinga riminhnik tak mei hmanga thil inhlan a ni ding a nih. Chun chutaka dawn mi thil inhlan chu uain nopui khat a ni ding a nih. In Pathien ta dinga thil inhlan chu in inhlan hma chun chu hma hrim hrim chu a beiin amanih, a zeuin amanih, a vuiin amanih khawm in fak ding a ni nawh. Hi hi in umna taphawta in thlahai chena kumkhuo dan ding a nih. Chawlni tuk a zinga a thena then thil inhlan bu phal in hung chawi nia inthawkin tiem in ta, chawlni vawi sari a tling ding a nih. Chun chawlni vawi sarina tuka inthawk chun ni 50 tiem nawk in ta, Lalpa kuoma beiphit thar thilinhlan in inhlan ding a nih. In umna hmuna inthawkin efa hmun 10-a ṭhea hmun hnia siem beitlang then ding pahni, beiphit indi mi chawl ṭhanga ur Lalpa ta dinga siem hmasa tak inhlan ding in hung chawi ding a nih. Chun bei inhlan ruol chun beramte pasari demkai lo kum 1 mi, bawngtui le beramchal pahni khawm in inhlan ding a nih. Chuonghai chu an beiphit thilinhlan le an dawn mi thilinhlanhai le chun Lalpa ta dinga pumrawhmang thilinhlan, Lalpa ta dinga riminhnik mei hmanga thilinhlan ning a tih. Chun suol thawina dingin kêlchal pakhat le inremna thilinhlan inthawinaa beramte a chal pahni kum 1 mi in inhlan ding a nih. Chun thiempu chun siem hmasa tak bei chu beramte pahni le chun Lalpa hmaa thena then thilinhlan dingin then a ta, thiempu chanpuol Lalpa ta dinga inthieng ning a tih. Chun chu ni ma chun chu ruot in ta, in ta dingin inkhawmpui inthieng ning a ta, sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh. Hi hi in umna taphawta in thlahai chenin kumkhuo dan ning a tih. Chun in lova bu in sik pha chun in hnawm kawl rawt chen in sik ding a ni naw a, a ṭo khawm in zawng ding a ni nawh. Mi rimsihai le ram dang mihai in hla pek ding a nih. Kei hi Lalpa in Pathien chu ka nih, ti rawh, tiin. Chun Lalpa chun Mosie a biek a, Israel thlahai chu bel a, an kuoma, Thla sarina chu thla ni 1 ni chu in ta dinga ursun taka lak chawlna, tawtawrawt mut hriet zingna inkhawmpui inthieng ning a tih. Sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh. Lalpa ta dinga mei hmanga inthawina in inhlan ding a nih, ti rawh, tiin. Chun Lalpa chun Mosie a biek a, Thla sari ni 16 chu inremna ni a na, in ta dingin inkhawmpui inthieng ning a ta. In lungrilhai in sukhnuoi in ta, chun Lalpa ta dinga mei hmanga inthawina in inhlan ding a nih. Chu ni chun ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Lalpa in Pathien hmaa inremna siem pek ding cheuin inremna ni a ni si a. Tukhawm ni sienla, chu nia an lungril in sukhnuoi naw chu an chipuihai laia inthawkin tuithlarin um an tih. Tukhawm ni sienla, chu nia sin iengkhawm thaw taphawt chu chuong mihai chu an chipuihai laia inthawkin sukbohmang ka tih. Ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Hi hi in umna taphawta in thlahai chena kumkhuo dan ding a nih. In ta dinga chawlni ursun taka lak chawlna ning a ta, in lungrilhai in sukhnuoi ding a nih. Chu thla ni 9 ni zantieng, chu zantienga inthawk zantieng nawk chenin chawlnia in hmang ding a nih, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu bel a, an kuoma, Thla sarina ni 15 ni hi Lalpa ta dinga ni sari sung bawkte ruoiṭhena a nih. A ni khatna chu inkhawmpui inthieng ning a ta, sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh. Ni sari sung chun mei hmanga thilinhlan Lalpa kuoma inhlan in ta, a ni riet ni chu in ta dingin inkhawmpui inthieng ning a ta, mei hmanga thilinhlan Lalpa kuoma in inhlan ding a nih. Inkhawmpui ṭumṭikna ropui tak a na, sin hrim hrim in thaw ding a ni nawh. Hieng hi a nih Lalpa ruoiṭhe hunbi. Lalpa kuoma mei hmanga thilinhlan dam, pumrawhmang thilinhlan dam, bu thilinhlan dam, inthawina dam, dawn mi thilinhlan dam, ama ni senga inhlanna dinga inkhawmpui inthiengna in ser dinghai chu, Lalpa chawlnihai, in thilpekhai ti lova, in thutiemhai po po ti lova, nuomthua in thilinhlanhai Lalpa kuoma in pekhai hril lova chun hi hi in inser dinghai chu a nih. Chun thla sarina ni 15 nia in lo ra suok in sik zo chun Lalpa ruoiṭhe chu ni sari sung hmang in ta, a ni khat ni chu chawl ṭawk ṭawk ning a ta, a ni riet ni khawm chu chawl ṭawk ṭawk ni bawk a tih. A ni khat ni chun thingkung mawi tak tak rahai, intuom kauhai, thing inbuk tak zarhai, vadung pha hram kauhai chawi in ta. Lalpa in Pathien hmaa chun ni sari sung hlim in tih. Hi ruoiṭhe hi Lalpa ta dingin kum tin ni sari sung in hmang ding a nih. Hi hi in thlahai chena kumkhuo dan ding a nih. Thla sarinaa nei hlak in tih. Sawlbuka ni sari sung um in ta, Israel rama mi hrimhai chu sawlbuka um in ta. Chuongchun in thlahai chu Israel thlahai chu Aigupta rama inthoka ka ṭhuoi suok lai khan sawlbuka kan umtir ti hre thei an tih. Kei hi Lalpa in Pathien chu ka nih, ti rawh, tiin. Chun Mosie chun Lalpa ruoiṭhe hunbi siemhai chu Israel thlahai lai chun a puong ta a. Leviticus bung 24. Khawnvar enkawl dan. Lalpa chun Mosie chu a biek a, Israel thlahai chun olive hriek inthieng tak insit ding sawr khawnvar sukchawk zingna ding i kuoma hung la dingin thu pe rawh. Inkhawmna puon ina thu inhriettirna puon zar puo tienga chun zan tieng inthoka zingkar chena dinga Lalpa hmaa Aron chun sie fel raw se. Hi hi in thlahai chena kumkhuo dan ding a nih. Lalpa hmaa khawnvar siena inthieng tak chunga chun khawnvarhai chu sie fel hlak raw se. Inentirna bei chu. Chun beiphit indi mi la la, chu chu bei 12-a ur la, bei pakhat chun efa hmun 10-a ṭhea hmun hni pei hmang ding a nih. Lalpa hmaa dawkan inthieng chunga chun tlar hniin tlar khata paruk ve vein in tieng ding a nih. Bei chunga a tlar hnai chun beraw inthieng tak i sie ding a nih. Hriet zingna Lalpa ta dinga mei hmanga thilinhlan ang a hung ni theina dingin chawlni taphawta Lalpa hmaa a sie fel hlak ding a nih. Kumkhuo thuthlungna Israel thlahai ta ding a nih. Chun Aron le naupasalhai chanpuol ning a ta, hmun inthienga an fak ding a nih. Kumkhuo dan Lalpa ta dinga mei hmanga thilinhlanhai laia mi a ta dinga thil inthieng tak a nih, tiin. Pathien hrilsietna le thil tlung nawk dan. Israel nuhmei naupa pa Aigupta mi mi pakhat chun Israel thlahai lai a va fe a. Chu Israel nuhmei naupa le Israel mi mi pakhat chu ribuka chun an insuol a. Israel nuhmei naupa chun ṭawngsie inphurin Pathien hming a hrilsiet a. Chuongchun ama chu Mosie kuoma an hung ṭhuoi a. A nu hming chu Selomit a na, Dan mi Dibri naunu a nih. Dan mi Dibri naunu a nih. Lalpa baua inthoka thusuok nghakna dingin intangna ina an khum a. Chun Lalpan Mosie a biek a, ṭawngsia inkhamtu chu khawhnawma ṭhuoi unla, a hretuhai popo chu a lua an kut innghathai sienla, a lua an kut innghathai sienla, mi popo chun lungin deng raw hai se. Chun Israel thlahai chu bela an kuoma tukhawm a Pathien ṭawngsie inphur taphawt chun a suol maw chu phur a tih. Chun Lalpa hming hrilsetu taphawt chu sukhlum ngei ding a nih. Mi popoin lungin an deng ngei ding a nih. Lalpa hming an hrilsiet chun ram dang mi khawm, hi rama mi hrim khawm sukhlum ding an nih. Thi khawpa mi chunga kut thlak chu sukhlum ngei ding an nih. Thi khawpa ran chunga kut thlak taphawt chun a thungna ding a nih. Hringna aia hringna. Chun miin a tuolbawm a sukhmelhem chun a thaw ang tak chun a chunga thaw ve ding a nih. Rutlik aia rutlik, mit aia mit, ha aia ha, mi a sukhmelhem angin ama chunga khawm thaw ve ding a nih. Ran sukhlumtu chun a thung ding a nih. Mi sukhlumtu chu sukhlum ve ding a nih. Ram dang mihai ta ding le hi rama mihriemhai ta dingin dan hmun khat in nei ding a nih. Kei hi Lalpa in Pathien ka ni hi, i ti ding a nih, tiin. Chun Mosie chun Israel thlahai chu a biek a, ṭawngsia inkhamtu chu khawhnawma an ṭhuoi suok a, lungin an deng a. Israel thlahai chun Lalpan Mosie thu a pek ang chun an thaw a. Leviticus bung 25. Sabbath kumhai le Jubili kum. Chun Sinai tlânga Lalpain Mosie a biek a, Israel thlahai bela an kuoma ram ka pêk cheu in va tlung pha chun, ram chun Lalpa hmingin chawlni chu a nei ding a nih. I lova chun kum ruk sûng chu thil chîng i ta, grep huon chu kum ruk sûng kawlawm pêng i ta. A ra suokhai chu sik i ta, a kum sari kum ruok chun ram chu chawl der a ta, Lalpa ta dinga chawlna nîng a tih. I lova chun bu le bâl i chîng ding a ni naw a, i grep huon chu i sat der bawk ding a ni nawh. A tuol ṭo chu i sik ding a ni naw a, i enkawl naw grep chu i lo ding a ni bawk nawh. Ram chawl derna kum a ni ding a nih. Ram chawl kuma mi chu in fâk fawm ding nîng a ta, i ta ding dâm, i siehlaw le i siehlawnu ta ding dâm, i hlawfa ta ding dâm, i kuoma khawsa ram dang mi ta ding dâm, i bâwngruol ta ding dâm, i rama ran ta ding dâm, chutaka hung ra suok po po chu fâk fawm ding nîng a tih. Chun chawl kum kum sari chu tiem i ta, kum sari hmun sari nîng a ta, chawl kum kum sari sûng chu kum 49 nîng a ta. Chu hnung thla sarina ni 10 ni chun tawtawrâwt inring tak chu inmuttir i ta, inremna nia chun in ram po poa tawtawrâwt inmuttir ding a nih. Chun kum 50-na chu lâwm in ta, ram sûng po poa chutaka um po pohai kuoma zalenna thu i puong ding a nih. In ta dingin Jubili nîng a ta, mi tinin mani ta ngai nei nâwk in ta, mi tin chu mani in sûng senga um nâwk in tih. Chu kum 50-na chu in ta dingin Jubili nîng a ta, iengkhawm chîng naw ti niu a, a ṭo khawm la naw ti niu a, grep enkawl naw ra chu in lo ding a ni bawk nawh. Jubili a ni sia in lâwm ding a nih, chun in lova thil ra suok chu in fâk ding a nih. Hi Jubili kum hin mi tinin mani ta ngei in chang nâwk seng ding a nih. I tuol bâwm kuoma ieng amanih i zawr a, i tuol bâwm kuoma amanih ieng amanih inchawk khawma i hlêm ding a ni nawh. Jubili hnunga a kum zat ang peiin i tuol bâwm thil chu inchawng i ta, bu le bâl tam kum zirin i kuoma a zawr ding a nih. A kum tam dân zir peiin a man chu sukpung i ta, chun a kum tlâwm dân zir peiin a man chu suktlâwm i tih. Bu le bâl pung kum zirin i kuoma chun zawr an tih. In inhlêm ding a ni naw a, in Pathien chu in ṭi ding a nih. Kei hi Lalpa in Pathien chu ka ni si a. Chuleiin ka thuruothai chu in zâwmin ka rorêlhai chu in pawmin in ṭi ding a nih. Chuongchun chu rama chun thlamuong takin in khawsa ding a nih. Ram chu ra insuong a ta, tlai takin chên in ta, thlamuong takin in va khawsa ding a nih. An leh, a kum sari kum chu ieng am kan fâk ding a na? Ngai ta, iengkhawm kan chîng naw ding a ni si a, kan thil ra suokhai chu kan sik naw a ni bawk si a, in ti nîng a tih. A kum ruk kum chun ka malsâwmna in chunga intlungtir ka ta, kum thum sûnga ding chun ra insuong a tih. Chun a kum riet kum chun chîng in ta, thil ra suok inkawl a hluihai chu fâng in ta, kum kuo kum chen a hung thar nâwk chen chun a hlui inkawlhai chu in fâk ding a nih. Kumkhuoa dingin ram chu in zawr sâwng ding a ni nawh. Ram chu ka ta a ni si a, mikhuol ka kuoma khawsa el in ni si a, ram in hlu po poa chun ram in tlan in phal ding a nih. I unau chu hung pasiein a ram ṭhenkhat lo zawr sienla, a laibung bul takin a unauin a lo zawr chu a hung intlan ding a nih. Chun miin intlan pêktu ding a nei naw a, a hung mi ṭha a, intlanna ding khawp a nei chun a lo zawr china kum chu sut sienla, a zawrna pa kuoma chun a intêl chuong chu pe kîr raw se. Chuongchun a ram chu ama ngei chun hlu nâwk a tih. A ta dinga an tlan kîr nâwk thei naw chun a zawr ta chu Jubili kum chenin an chawtu kuta chun um raw se. Chun Jubili kum chun suok nâwk a ta, ama chun a ram chu hlu nâwk a tih. Chun kul nei khuoa miin a in a zawr chun a zawra inthawka kum 1 zen.